beebi palavik. Tere tulemast kuulema Õhtulehe podcasti Beebi palavik. Mina olen saatejuht Katariina Toomemets ja täna on minu külaliseks imeline Ines Karu-Salo, kes on nüüd teinud oma beebi rendiriiete siis platvormi nimega The Rewear Company. Tere, Ines! Tere, tere! Räägi, Ines, mis asi see The Rewear Company on? Kõigepealt aitäh, et sa mind saatesse kutsusid. Nii tore, tänapäeva meedia täitsa korraldab selliseid asjalike sõnavõtte. Aga jah, me oleme tulnud siis oma minu toreda kaas äripartneri Kristiinaga välja sellise vahva projektiga, mis on siis laste riiete rendile andmise ja rendile võtmise platform The Rewear Company. Suhteliselt värskelt lanseerinud pilootprojekti ja nüüd liigume edasi sealt. No miks sellist asja vaja on? Selles mõttes meil on ju lasteriided on poed täis, neid poode on must miljon, järel turg, igasugustel riietel on hiigel suur. Et miks rentida? Jah. Väga hea küsimus, et tegelikult sa juba ise natukene vastasid sellele, et järelturg on tegelikult üsna nagu tähtis asi lasteriiete ringluse juures, et kui me nüüd vaatame ja mõtleme selle peale, kui kiirelt meie lapsed lasteriietest välja kasvavad, siis see fakt on lausa, et 8 suurusnumbris 2 aasta jooksul, mis on ju tohutult kiiresti. Ja kui me seda vaatame, siis tekibki küsimus uhku, et miks me neid lasteriideid siis ostame? Et tegelikult me saaksime ju hoopis teisiti. Mm-hmm. Ja mina olin ka täpselt samasuguse küsimuse otsas peale seda, kui ma oma esimese lapse sain. Ja olin 12 aastat lasteriiete, lastekaupade äri tegelikult ju ehitanud. Et küsisin endalt, et aga tegelikult mu laps tõesti kannab neid ju ainult 2-3 kuud ja mis ma siis nagu nendega edasi teen. Ja noh, mõni ei jõuagi selga ju. Just, et seal on tegelikult hästi suur probleem, kui me vaatame, kui palju jäätmeid maailmas on. Iga sekund visatakse ära üks põhimõtteliselt veoauto täis tekstiili jäätmeid. See on tohutu mass jäätmeid, eks ju, mida me tegelikult peaksime kõnetama ja mis võiksid ringluses olla ja riided võiksid. Riiete eluiga võiks olla palju pikem ja siis inimesed ka tegelikult, kui nad ostavad riideid, nad maksavad täisinna, aga tegelikult need ei kasuta ära kogu seda potentsiaalselt mm-hmm. riiete väärtust, et seal traiskavad väga palju oma raha. Ja samas lõpuks istuvad ka suure mure otsas, et mis ma siis nende riietega edasi teen, et tegelikult kui vaadata rentimise poole, siis sa lahendad ära mitu mure korraga, et esiteks sa säästad keskkonda, sa säästad raha ja sa säästad oma kapi ruumi ja lõpuks sul seda mure tegelikult ei ole ja samas riided jõuavad ringlusesse uuesti tagasi, teised lapsevanemad rendivad neid oma lastele ja riiete eluiga pikeneb. No ja ma kujutan ette, et mõni võibolla siis teenib isegi rohkem raha kui selle uue asja ostuga lõpuks. Täpselt, et tegelikult kui sa rendile võtad, siis sa säästad väga palju raha, et kui nüüd numbritesse minna, siis tegelikult kuni 60% on sul võimalik lasteriietelt säästa, kui sa rendid. Ja samas sul on võimalik kuskil 80% jalajälge vähendada nendele toodetele, mida sa tegelikult rendid ostmise asemel. Et kui sa näiteks, toome näiteks, et ühte riideset rendivad 5 lapsevanemat, siis tegelikult me ju hoiame ära 4 uue toote tootmise, mis vähendab seda tootmise jalajälge ikka oluliselt. Ja lõpuks kõik võidavad, win-win. Kas sa oled alati olnud selline väga rohelise mõtteviisiga või kui sa oma esimese lapse said, siis oli ka ikka see, et tähtsid neid armsaid sitse ja satse igalt poolt kokku osta? Tead, sai omal ajal sai pelis palju nalja, et kui ma üle 12 aasta moderkeeri ikkagi ehitasin, siis kontoris ikka visati kilde külle tines, et kuule, et sul pole endal lapsi. Ja aga lõpuks, vaata tegelikult tööd tegemine nõuab ikkagi pühendamist ja sellel aja hetkel ma ikka tundsin, et ma olen ikka 100% tööle pühendunud ja ma isegi ei mõelnud selle peale, et ma oleks valmis lapsi saama mm-hmm. veel või tahaks või et see kuidagi nagu, mul olid omad ostujuhid ja inimesed, kellel olid omad lapsed, ma usaldasin neid, et nemad panid oma kogemuse mängu ja alati nagu ei pea kohe ise ka
lapsi saama. Et tuli siis õige aeg ja siis ma hakkasin mõtlema nendele asjadele natukene teisest vaatevinklist. Aga jah, ma jätkusuutliku maailmaga tegelikult puutusin esimest korda kokku rohkem 2012. aastal, kui ma Londonisse läksin suvekooli ja seal hakkasin siis tegelikult juba kindla eesmärgiga oma enda brändi Kirivood üles ehitama ja sellel ajal oli siis tegelikult see jätkusuutliku moemaailm alles nii algusjärgus selles mõttes, et väga palju sellest ei räägitud ja tuli olla ise nii-öelda see teeraja ja paljuski, et siis sealt ma hakkasin rohkem uurima ja sinna nii-öelda sisse minema, andsin oma näpu, võttis käe ja lõpuks täna välja ei saa vaata, et see, eks see niimoodi lähebki, kui sa teadlikumaks muutud, siis on juba raske teha otsuseid, kuidas ma ütlen, teissuguseid otsuseid. et selles mõttes jah, ma läksin sinna jätkusuutliku maailma väga, väga tugevasti sisse. Aga kui tagasi vaadata, kui sa nüüd mõtled tegelikult, et kas ma olen alati selline olnud, siis Õhtuleht kirjutas 2009. aastal loo või uudise sellest, et Ines käis seltskonna peol samas kleidis. Ehk siis ma tegelikult vist olen. On, et see oli tegelikult enne seda, aga järelikult see oli mulle sisse kirjutatud. Ja kuidas te tulite siis Kristiinaga sellele mõttele ja millal, et võiks sellise asja teha, et see on, ma ei tea, kas ilmselt seda maailmas ikkagi tehakse on ja Eestis on ju täiesti uus asja, ma pole kuulnud, et mingit sellist asja tehakse. Jaa, tead, me mõlemad saime oma esimese lapse suhteliselt sarnasel ajal. Minu ära tundmine käis siis seda pidi, et miks ma üldse pean asju ostma, et tegelikult ma oleksin juba valmis rentima, aga ma ei leidnud sellist teenust. Kristiinal oli vastupidi just selline ära tunnetamine, et tal oli endal nii palju lapse riideid kodus kogunema, seda ei olnud seda veel, seda nii-öelda portsu asju veel laiali ka jaganud, et siis ta tegelikult istus ja need ladustusid talmale kappi ja võtsid ruumi seal ja temal oli pigem nagu see murekoht, et mis ma nende asjadega peale hakkan. No hiljem mina veel mõtsin, et jah, et see on ka ju hea probleeme, panime täpselt oma mõtted kokku, istusime maha, rääkisime kõik oma mõtted ära ja siis hiljem ma hakkasin ka nagu mõtlema selle peale, et tegelikult üldse, et miks me peaksime niisama oma asju ära andma, et vaata, et kui inimene hakkab oma asju armastama, siis tegelikult sellele, nendele asjadele tekib lisaväärtus ja samas tekib ka küsimus endal peas, et jah, et ma muidugi ma ei taha, et nad asjad istuvad mul kapis ja kui mul muid teise variante ei ole, et ma siis nagu laenan nad välja ja annan siis ära või annetan, eks ju. Aga tegelikult kui sa nagu vaatad, need asjad on korralikud, ilusad asjad ja tegelikult nendel on oma väärtus ja nad võiksid veel raha teenida või võiksid sinule selle raha osaliselt tagasi tuua, et siis tekibki nagu küsimus õhku, et aga miks ma peaksin seda tasuta tegema, et tegelikult seal võiks ju olla lisa passiivse tulu teenimise võimalus, mis vähendaks ka sinule see kulusid ühel hetkel. Et siis kõik need mõtted kokku pannes tekiski meil selline kontseptsioon, mida me siis 2020 hakkasime koos siis testima ja esialgu me tegimegi ja otsustasime, et me teeme turu uuringu ja siis vaatame edasi, kas me üldse tegelema hakkame selle pilootprojekti või pilootplatformi arendamisega. Ja me tegime turu uuringu ära ja saime sealt julguse asjaga edasi minna. Pere koduga kajastas seda tol hetkel, me tegelikult suhtlesime paljude tuntud Eesti lapsevanematega, küsisime nende arvamust ja küsitlesime 1004 Eesti lapsevanemat, kus siis tegelikult tuli vastukaja, väga tugev vastukaja, et huvi rendile andmise vastu ja rendile võtmise vastu on olemas. Mis siis jah, pani meid selle asjaga edasi tegelema? Kui kerge või raske seda siis nagu töösse oli panna, et kas teil oli ka mingeid tagasilööke, sünnitusvalusid nii-öelda? Jah, ega see väga kerge ei ole olnud, et ühtpidi sellised suuri tagasilööke tegelikult veel ei ole olnud. Me oleme saanud kõikidest sellistest murekohtadest nii-öelda üle. Oleme välja mõelnud selle süsteemi, kuidas seda käivitada. Kõige suurem ajakulu tegelikult läks selle juriidilise poole peale, et kasutaja tingimusi välja mõelda. Seal küll oli mitmeid kordi tunne, et nii, võtame aja maha nüüd,
natuke puhkame ja siis mõtleme uuesti ja niimoodi vaikselt me siis koos ju juristidega oma tingimused valmis tegime. Aga samas väikeste beebide kõrvalt uut äri looma hakata on nii või teisiti mingitel hetkedel keeruline. Et sa pead leidma aega, sa pead tahtma leida aega ja millegi muu arvelt tihti peale. On see sinu vaba aeg, on see sinu uneaeg ja ega muud moodi ei saa, et selles mõttes peab olema motivatsioon ja selge visioon, mida saavutada tahad, et siis see on võimalik. Et seal tuli ikka ennast nii-öelda sundida ka mingitel hetkedel, eks ju. Ja ma kujutan ette, et just see tingimuste välja töötamine, et kui näiteks ma ise vaatasin kõik need tingimused, et kuidas anda ja kuidas võtta, see tundus nii keeruline. Muidugi, ega ma ei süvenenud 100%, aga lihtsalt tundub keeruline ja ma kujutan ette, et selle tõesti keeruline välja mõelda. Jaa, on veel keerulisem. No, see ongi see uue turu leiutamise teema ka, et praktikat ees ei ole ja tuleb kuskilt alustada ja mingisugused eeldused, assumptionid nii-öelda luua. Aga eks me, sa mainisid ise ka, et tegelikult välisma praktikas selliseid kaudseid konkurente ju tegelikult on ja eks me tegime ka turu-uuringud seal poolt, et mida on tehtud ja mis võiks meie arvatest paremini toimida, aga mis meid nagu teistest oluliselt eristab on see, et me tegelikult keskendume kogu lastekaupade sektorile, täna sel hetkel on meil lasteriided, beebiriided, aga idee on ikkagi minna kogu lastekaupade sektorisse, et kõik asjad ühe katuselt. Ja teispidi me oleme manageeritud platform, et me ei ole päris, me põhimõtteliselt meie eeldus, kogu äri on ehitatud eeldusele, et lapsevanemal aega ei ole. Ja selle peale on ka meil kogu see business siis ehitatud, et sina oled seal, me võtame sinult need riided, me opereerime kogu seda protsessi ja me jagame tulu. Ja lapsevanem tegelikult ise ei pea midagi tegema. Et minu asi lapsevanemana on lihtsalt need riided kokku panna ja teile tuua? Ei, sa isegi pea meile tooma, vaid me isegi transporti organiseerime ära. Lihtsalt mina panen kodus kokku ja... Paned kokku ja täidad ära saatelehe ja meie võtame sealt nii-öelda kõik üle. No kuidas see, tähendab, mis kõige keerulisem oli siis selle juures? Ma kujutan ette, et see juriidiline pool... Jaa, see võttis päris pika aja ja teiseks see platformi ehitamine võttis ka, eks ju, oma aja. Et need kaks asja kokku, ma arvan, ongi kõige keerulisemad. Aga selles mõttes see juriidiline pool on kõige alus, et sinna peale sa hakkad ehitama kõike ülejäänud ärimudelid. Et jah, see võttis päris palju aega. No kuidas see siis... see rendile andmine, rendile võtmine siis käib teie platformi kasutamine. Alustame siis sellest, et kuidas asju rendile anda. Mis ma selleks tegema pean ja tõesti, kuidas siis see protsess käib, et te viite ära ja tegelete nendega. Just, et väga lihtsalt. Rendile andmiseks siis lähed online rever.ee ja täidad ära saatelehe. Pisikene saateleht, kus sa siis tegelikult märgid ära, palju sul enam vähem neid riideid on, mis sa meile saata tahad ja annad siis oma nii-öelda kontaktinfo ja kõik. Teed paar valikut veel. See jõuab meie nii ja siis meie põhimõtteliselt saadame sulle siis transporti. Sa saad valida kas siis pakkiautomaat või kuller, kuidas sa paremini soovid neid riideid meie nii toimetada ja kuidas sulle mugavam on. Siis me võtame asjad, me sorteerime ära. Ja me anname kõikidele riietele seisukorra hinnangu ja siis me hinnastame need ja siis me saadame tagasi sellise väikse raporti, mida sa saad siis üle vaadata, kui sa tahad. Ja peale seda, kui sa oled meile aksepti annud, siis me tegelikult pildistame üles, laadime tooted ilusesti veebilehele, teeme sulle väga ilusa kollektsioonilehe küll ja jagame seda sinuga, ja mida sa siis saad ka ise oma sõpradele jagada, kui sa tahad. Ja nii lihtne see ongi ja siis jagame tulu. Rendile andja saab 50%. Okei, ehk siis tava inimene just. Me tegelikult praegu sel hetkel räägime väga palju ka brändidega ja jaekaupletega, nemad teeniksid muidugi rohkem, sest nad saavad meid toetada oma nii-öelda turundusmaterjaliga ja piltidega kõigega, et meil on tööd manuaalselt vähem. Räägime ka nendega, esimene bränd on meil pardel on Preden ja siis praegu räägime ka mitme teisega ja tegelikult
nende kaudu me saame täiesti uued tooted garanti anda, mis on muidugi üks kord ainult uued. No kuidas see siis selles mõttes käib, et mille järgi te siis hindate ja kas on nagu seda ka, et võibolla inimene arvab, et oh, see kõlbab küll rendile andmiseks, siis teie vaatate, et, no, et see ei kõlba, te saadate tagasi mingid asjad. Tagasi me ei saada, kui ta ei taha. Okay. Et selles mõttes see võimalus jääb alati rendile andjale küsida tagasi asjad. Mm-hmm. Aga selles mõttes me ei hakka spetsiaalselt transportile kulutama, kui ta seda ise ei soovi. Me tegelikult kogu eesmärk on pakkuda rendile ja andjale välja täiesti nullkulu põhimõttel toimivad ärimudelid, et isegi kui ta saadab meile asjad, mis on katki, mis ei sobi rendile andmiseks, siis meie leiame nendele uue tuleviku. Mm-hmm. Et põhimõtteliselt me ehitame oma nii-öelda network võrgustiku, kellega koos me siis hoiame need materjalid ringluses. Okay. Kas siis tehakse nendest midagi uued materjalid, aga et meie kaudu mitte midagi prügimäele ja põletisse ei saa, et see on see meie lubadus. Ja tegelikult see vähendab ka lapsevanematel tööd kodus, et ta ei pea hakkama otseselt neid sorteerima, vaid et tegelikult võib meile kõik asjad ära saata, mida me siis vastu võtame. Ja siis aitame selle muredel nii-öelda täielikult ära lahendada. Mis sa veel kusisid? Et kuidas selle rahalise poolega ka on, et teie hinnastate, et kas võibolla siis see... Seisukorra pool. Just, et meil on endal välja töötatud selline väikene mudel, mida siis rendilandja ise saab ka vaadata, et kuidas need hinnad kujunevad, et seal on kõigepealt uusese, nagu uusese, väga hea ese, rahuldavese ja kõikidele nendele seisukordadele siis vastab teatud hinnastrateegia. Uh-huh. Et põhimõtteliselt me ütleme, et keskelt läbi me küsime kuskil 20% rendi tasu ühes kuus ja hinnast. Okay. Siis kui toode on 10 eurot väärt, siis 2 eurot kuskil 20%, eks ju ühes kuus on rendi tasu. Ja niimoodi see hind siis kujuneb. Uh-huh. Ja kõige kõrgem protsent on 25%, see on täiesti uue toote okay. rendi hind ühes kuus. Ja kui samus on tegu kuskil rahuldavas astmes toote aga siis see on kuskid 15% väiksemeks ju, kui ma ei eksi 15 või 10, seda peab kontrollima üle. Aga jah, et keskmiselt 20%. Siis see rahuldav ongi siis kõige nii-öelda miinimum, mis te annate rendile? Jah, alla selle me ei lähe ja rahuldavaga me oleme ka sellised üsna nagu analüüsivad. Et meil on tegelikult hästi oluline, et klient jääks teenusega rahule ja me ise tahame veendud, et need asjad on rendile andmise kõlbulikud, et hoida ka nii-öelda meie brändi mainet ja kvaliteeti ka kõrgel, et me hindame jah need. Ja kuidas siis rendile võtmine käib? Selles mõttes ma saan aru, et võib olla kindel, et need asjad on tõesti korralikult, sest kuna te kõik need ise üle vaatate. Mm-hmm, just täpselt. Et see, et me anname nii-öelda oma panuse ja oma silma, aga vaatame kõik üle enne, kui need rendile jõuavad. Et see annab ka rendile võtjale siis selle kindluse, et ta võiks meid usaldada. Ja siis ta kogeb selle. Aga nüüd jah, rendile võtja seisukohalt käib siis asi praegusel momentil ka lihtsalt. Ta läheb veebi, ta kasutab veebi nagu e-poodi ikka. Ta valib välja need tooted, mis ta siis rendile tahab võtta. Meil on üksikud tooted ja meil on komplektid, kuidas ta soovib valikuid teha. Ta lisab need ostukorvi ja põhimõtteliselt loob endale siis akkaunti, kasutajakonto ja hakkab siis nii-öelda püsitellimuse tellijaks. Sealt edasi me saadame talle kauba koju, kui ta nüüd ühel hetkel soovib välja vahetada, lapsed kasvavad riietest välja, siis ta läheb oma kasutajakontole, sealt ta saab teha siis vastavad muudatused, et märkida ära, et mis riideid ta soovib tagastada ja millised riideid ta siis soovib asemele saada. Ja jällegi meie siis saadame talle kulleri ja saame ka organiseerida niimoodi ära, et see toimub nii-öelda, et kõigepealt ta saab uued kaubad kätte, vaatab need uued üle ja siis saadab tagasi need vanad ja siis võibolla nendest uutest asjadest ka mõned, mida ta siis tundis, et ta võibolla ei tahtnud rentida, ei tahagi rentida. Et siis ei pea mitu korda kuller ka käima, et tegelikult see annab talle võimaluse, meile annab võimaluse natukene jalajälge säästa ja siis tema saab ka tegelikult veel üle vaadata selle järgmise portsu riideid enne, kui otsustab. Millised siis võtab asenduseks. Kas hinnamõttes on niimoodi, et juba see kõik see kuller ja siis see nii-öelda teie kasum on selle rendi hinna sees või on seal ka mingi selline püsitellimuse tasu, et ma iga kuu maksangi aala 20 eurot ja siis sinna siis lisanduvad kõik ma ei tea, transportikulud ja need riietekulud? Meil on tegelikult jah, selline sümboolne summa
mis on 9,90, mis on siis selline põhiline jätkusumma, mis jookseb läbi kuude. Ja see katab siis transporti mõlemas suunas, riidekindlustust, mis aitab vähendada hirmusid ja lisaks siis tagastatud riiete professionaalset puhastamist. Et see mahub kõik praegu sel hetkel selle 9,90 sisse. Ja päris hästi, kui ma mõtlen, et ühe paki saatmine juba on, ütleme, selline keskelt läbi 3 eurot siis. No see on praegu sel hetkel meil turunduse lükke ka, et hoida kulud madalal, et samas sümboolsena ja et anda inimestele julguse ära proovida ja testida ja siis minna sealt koos, ühest koos edasi. Mm-hmm. Et see ei taha, me ei tahtnudki seda väga kõrgeks ajada, et siin on meie nagu turundus ja turundus nagu sisse arvestatud. Aga siis ülejäänud kulu siis sõltub siis sellest, millised tooted ta välja ise valib. Aga ma kujutan, et teil peab olema päris palju töötajaid selleks ju, et see ikkagi, noh, see ühe inimese püsitellimus, et sealt noppida siis välja need, mida ta ei taha järgmine kuu ja siis panna juurde need, mida ta tahab, et see kõlab super keeruliselt. Tegelikult, kui sa mõtled rendile võtja vaatevinklis, siis see on hästi lihtne, ta saab seda onlineis teha klikki ja meie saame selle info kätteks. Praegusel hetkel meil ei ole veel töötajad, mina ja mu kaasasutaja oleme tegelikult kahekesi ja me oleme kasutanud nii palju abitööjõudu, ma mõtlen vabatahtlike, kui meil on võimalik, et kõik sõbrannad tuttavad ühed vennad, et kes on saanud meid aidata. Ja me olemegi tõstame oma esimest seed roundi, et tegelikult peale seda alles hakkame palkama ja paneme kaasi põhja, sest et hetkel me ei turunda ei reklaami teenust, veel me olemegi ainult pere sõbrad tuttavad ja nüüd siis PR kontekstis infot jaganud, sest et platform on alles 6 aega üleval ja sealt edasi siis saame kaasi põhja panna. Kas võib vahepeal ka juhtuda, et te ikkagi saate aru, et see ei toimi ja paneme pohe kinni? Selles mõttes ei, me oleme väga positiivselt meelestatud ja igalt poolt tuleb nii-öelda vihjeid, et me peame selle asjaga edasi tegelema praegusel momentil ja meil seed roundi eesmärk ongi tegelikult nagu korralik teenustoode koos klientidega välja arendada, mida nemad tahavad, et see ongi see eesmärk, et praegu me tegelikult tõstamegi raha selleks, et saada inimesed, kes saaksid meid aidata nüüd kiiresti toote mahu ülesse kasvatada ja nii-öelda koos klientidega siis arendada välja see õige teenus, mis neile nagu vajalik on. Kas neid riided saab vahetada ka poole kuu pealt või ongi see, et kui võtad siis ikkagi kuuks ajaks? Praegusel hetkel on meil kuu põhine service just, et eesmärgiga, et lapse riideid on ikka rohkem vaja, et ta võtaks kokku pakki, 10-20 asja korraga meelt ja vahetaks need välja siis, kui laps nendest välja kasvab, et see on selle kogu eesmärk, et jah, hetkel on meil kuu põhine. Ja niimoodi ühe kaup oleks jälle väga keeruline ka. Ja seal tuleb mängu juba see nii-öelda see püsitasu ka, eks, et päris ühte asja vast vaevalt rentima hakatakse. No kuidas sa ise tunned, kuidas teil praegu läheb, kui palju teil siis rentijaid ja rentile andjaid on? Ja kus te nad kõik saite? Jaa, tõesti alustame võibolla sellest, et nüüd enne piloodi lanseerimist, nagu ma ka mainisin, siis kasutasime hästi palju oma tuttavaid sõpru ära ja minu parim sõbranna andis kohe oma lapse, väikese lapse kõrvalt väikseks jäänud asjad meile renti. Minu asjad, minu äripartneri asjad, tema sõbranna asjad ja nii edasi, et me oleme nüüd ühe kuuga peale lanseerimist siis 120% rendile andjate arvu kasvatanud ja 50% toodete arvu, et sealt tuleb nüüd edasi minna ja need on head näitajad ja esimesed test rendile võtjad on meil ka juba pardal, kellega koos me siis saame koos kasvada ja nendelt palju õppida. Et asi liigub edasi ja oleme väga põnevil, motiveeritud. Ja sa enne mainisid ka seda riidekindlustust, mis on ilmselt väga vajalik, sest lapsed ju kõik teame, et nad ei oska ise veel hästi puhtust pidada. Et mida see riidekindlustus siis katab? Kas see katab näiteks, et ma ei tea, plekk ei tule maha, mingi auk tuleb siis, mis iganes, et kas te ka parandate neid või üritate seal seda siis ise puhastada või mis seal siis juhtub? Väga hea küsimus, aitäh. See on väga tähtis, sest kui meie 2020. Aastal turu-uuringu tegime, siis see oli üks selliseid suure hirme, mida me ise ka nägime ja tegelikult kui me need kasutaja tingimusi hakkasime mõtlema, siis see oli ka see üks pähkli koht, mida me väga pihkalt mõtlesime. Ja alguses me uurisime ka, kas tegelikult turul on mõni
firma, kes saaks meid sellega aidata, aga ei, lõpuks tuli see ise ikkagi leiutada. Ja me mõtlesime välja siis riidekindlustuse, mis tegelikult aitab ühelt poolt rendile võtja hirme vähendada ja teispidi ka kaitseb natukene rohkem tooteid ja rendile võtjaid ka, eks ju. Rendile võtja hirme vähendab. Sorry, rendile andja hirme ka vähendab, eks. Ja põhimõtteliselt me mõtlesime siis välja sellise väikese kindlustuse, mis põhimõtteliselt toimib nõnda, et piletite pärast ei ole vaja muretseda, õnnetusjuhtumeid katab see ka ja rendile võtjal peaks olema julgus tegelikult asju rendile võtta. Ma just mõtlengi, et võibolla mõni ei julge, et rikun ära need. Ja parandamise koha pealt täpselt samamoodi me oleme valmis parandusi tegema, sest meie suur eesmärk on ikkagi riiete eluiga pikendada ja kui me näeme, et see asi on täiesti parandamiskõlbulik ja kvaliteet püsib, siis me seda teeme. Ja meie ehitamegi networki, kus kellega koos siis nii-öelda ka neid parandusi teha ja et nad aitaksid meil siis riiete väärtust säilitada nii kaua kui vähegi võimalik. Et jah, see kindlustuse mõte on tegelikult see aidata meil siis nii-öelda riideid elus hoida nii kaua kui vähegi võimalik ja rendile võtjatel hirmud maha maandada. Kas te siis, kui sa enne juba rääksid, et kuidas see rendi hind kujuneb, kas siis, kui te hindate seda eset, kas te siis hindate talle ka mingi sellise väärtus, et ütleme, et on väärt 10 eurot ja siis tõesti, kui sellega midagi juhtub, seda ei ole võimalik parandada, siis see rendile siis andja saabki siis selle 10 eurot. Sa mõtled nüüd sellises kontekstis, kui juhtub mingisugune paha tahtlik, et varastatakse või hävibineb ja me ei saa seda asja nagu täiesti tagasi. Ja sellises scenaariumis põhimõtteliselt rendile võtja on valmis siis selle kas siis asja parandamise tasuma või siis selle nii-öelda asendamise tasuma. Okay. Aga kuidas me seda kalkuleerime, me vaatame selle toote seisu korda sellel hetkel, kui ta nagu on selle asja rendile võtnud. Okay. Et põhimõtteliselt, et seal on, me ei küsi täis jaehinda, et see ei ole võimalik. Kui see on täiesti uus toode, mis ei ole kordagi rendil käinud, ainult sellises scenaariumis see oleks jaehind, aga suures pildis ikkagi tegu on toodetega, mis juba on rendis on, mis on kasutatud tooted, et siis me vaatame selle seisu korda sellel hetkel, kui see asi rendile anti ja kui seal tekib mingisugune õiglane kulu, mida tuleb hüvitada, siis rendile võtja peab selle kompenseerima. Aga see ei saa olla suurem kui tõesti selle õiglane seisukorrale vastav või hinnang siis. Ehk siis ikkagi on see, et selle maksab ikkagi kinni see, kes ütleme siis robustselt ära rikkus. Et ei ole nagu see, et... Rikkumine on nagu natukene vale. No jah, et kelle käes siis sellega midagi juhtus? No kui see on tegu, on, nagu ma ütlesin, mingisuguse plekiprobleemiga või õnnetusega, siis see läheb kindlustuse katte alla. Aga kui ta selle ära varastab, selle hävitab niimoodi ja ise selle süü omaks võtab, siis see on teine scenaarium. Okay. Et kui tema ei ole selle süüdi, kui tegu on ikkagi õnnetusjuhtumiga, siis tegelikult kindlustus katab seda. Okei. Okay. Et ma pidasin silmas varastamist ja hävinemist, et see, ta saab aru, et tema on selles süüdi näiteks ja tunnistab seda süüd meile. Eks, et ongi mõtleb, et oh, kena kombekas, jätan endale, ütlen teile, et jäte kaotsin ära. Et jah, ühesnaga tundub väga loogiline, et ikkagi jah, siis kui sa annad oma asjad rendile, et siis kui sa isegi seda tagasi ei saa, siis vähemalt siis on kaetud nagu see, et sa ikkagi... Õiglane, jah. Just, et meil on vaja nii-öelda rendile andjate poolt ka hüvitada sellises kontekstis, kui ta tahab oma kombekat tagasi, aga ups, ei ole seda. Et siis meil on nagu, see käib nagu mõlemalt poolt on vaja see läbi mõelda, eks ju. No kui palju siis ütleme, on võimalik sellega raha teenida, et me juba rääkisime sellest nagu palju see kuutasu maksab ja enam vähem nendest summadest, et ilmselt see summa siis, mida inimene siis rendile andja saab ikkagi 50% komissioni tasu. Me tegelikult jagame selle rendi tulu siis pooleks rendile andja ja meie vahel, et meie kogu oma manageerimise ja operatsiooniga seal vahepeal võtame siis 50%. Et siis ikkagi oleneb sellest, kui palju
kui head kraami ta teile toob. Jaa, just ja võibolla see hakkabki natukene inimeste mõttemaailma ka muutma, et mida tasub osta, et et pigem nagu kulutaks asjadele, mis peavad vastu, mis on kvaliteetsemad, sest et ma saan selle renti anda ja võibolla sealt tuleb mulle midagi veel tagasi ja võibolla isegi teenin rohkem, kui see asja tegelikult ostuhinnas väärt oli tol hetkel, et kui see on hea toode ja peab vastu ja ma arvan, et ühtpidi siis see muudab tarbijate mõtlemist, hakkavad väärtustama oma tooteid rohkem, hakkavad hoidma neid paremini ja teistpidi me loodame, et see muudab ka tegelikult brändide ja jaekauplejate mõtte maailma, et kui nad näevad, et tegelikult rentimine on kasulik, siis tasub hakata ka tooteid juba tootma nõnda, et nad kauem vastu peavad. Jah, sest ju on ka neid, kes, mis võibolla ühe korra kannad ära ja käib pesus ja sellega ei ole midagi teha. Ja eks neid asju ka on kiirmoepoest ostes. Ja ma mõtlen, näiteks mul sõbrannaga just arutasime seda rendi teemat, et miks peaks üldse võibolla siis teilt rentima, et näiteks tema tõi minust näite, et mingisugune popi kombekas oli, ma praegu ütlen teist suvalise summa, on ja 50 euroga näiteks rendis ja siis ta ütles, et ma sain uue kuskilt soodukaga umbes 30. Et kas te nagu, te ei saa muidugi kõike jälgida. Ja sa küsisid mult, et kuidas me kommunikeerime. Et tegelikult kui sa avad kodulehel meil tootekaardi, ükskõik millise tootekaardi, siis me oleme seal ära välja toonud selle toote orienteeruva jaehinna, mis see võiks olla. Ja siis, sest et see mõjutab meil rendihinna kujunemist, mis on siis kuskil keskelt läbi 20%. Ja sealt saab inimene juba siis ära näha, et mis see nagu orienteeruv maksimaalne jaehind sellel asjal oli, eks. Aga enamasti see toode ei ole ju sellel hetkel, kui ta näiteks seisukorraga hea väärt seda maksimaalset hinda, et see on aru saadav lihtsalt, see hinnamudel lihtsalt on täna tehtud nõnda. Teistpidi oleks väga keeruline, sest et inimestel ei ole endal alles mingid kviitungeid. Kus juures me oleme neile öelnud, et kui teil on kviitung, kui te tahate, siis te võite meile selle saata. Aga ma arvan, et nad ei viitsi sellega väga tähele. Vähemalt täna ei ole küll keegi viitsin sellega tegeleda. Ja ma ei kujuta ette ka, et ma ostan, tõesti kas või, okei, internetist ostes on ilmselt ta kuskil meilis on olemas, aga ma peaksin seda hakkama otsima. Ja kui on tegu tootega, mida enam ei ole jae müügis, vanem toode, ütleme nii, et siis me ikkagi vaatame enam vähem, mis me leiame internetis, mis selle hind võiks olla, õiglane hind sellel hetkel läks. Kas teil on nii ka juhtunud, et teie panete hinnad ja siis inimene ütleb, et ma ei tea, et minu arust on need ikka rohkem väärt? Veel ei ole. Aga tegelikult, kui ta saab meil selle esimese raporti, kus me tegelikult selle hinnastamise nii-öelda orienteeruvalt välja toome, et siis tegelikult ta saab kaasa rääkida, et tal on antud kuskil 5 päeva, et oma sõna sekka öelda, et kui ta midagi hinge kriibib, et siis ta saab öelda oma sõna sekka ja me saame arvestada tema kommentaari. Et ma kujutan ette, et mõnikord inimesed ju paneb, nad arvavad, et see asi on rohkem väärt, kui tegelikult kusagi professionaali silmaga vaatad ja kindlasti on seal ka mingisugune see emotsionaalne asi nagu lisaks, et võt mina ossin selle, Siin ma ei ole sellist konteksti tulnud. Pigem on just vastu pidi, et mul sõbranna ütles, et mul üks toode jäi silma, et mulle tundub, et see jaehind sellel on veidi liiga kõrge, siis ta juhtis tähelepanu, et äkki vaatate selle üle. Aga teistpidi ei ole veel olnud see. See kuu aja kaupa vahetamine tundub ka selles mõttes lahe, sest nii palju ägedaid laste riideid on ju ja paljude puhul on näiteks see, et kui nad on kaks suurusnumbrid ja siis ta võib ja tegelikult ta võib seda veel ka, ma ei tea, kolmandas suurusnumbris kanda, et siis mitu kuud ja siis kohe kannab neid samu asju, aga see ei taha ju neid, see ei viska ju neid ära ja nad lähevad ikkagi selga ja nad on ikkagi toredad, et miks ma peaks hakkama neid maha müüma, et selles mõttes see vahetamine nagu. Ja see on väga hea point ja ma ise ka tunnen, et see on tegelikult üks sükseid boonuseid, mida rendile võtmine annab, et sa saad oma garderobi uuendada nii lihtsalt, sa ei ole enam sunnitud ühte asja ribadeks kandma, vaid sa tegelikult saadki vahetada neid sellel hetkel, kui ära tüdined või laps ütleb, kuule, vahetame selle seeliku välja.
mäletan, kui mul laps veel esimeses suurusnumbris oli ka, see olid ka mingid väga toredad podid, aga sellesse teise numbrisse nagu, ta ei läinud ja ei läinud, siis mul oli juba järgmis suurust oli no, ka valmis juba ostetud, mõtlesin, et issand kaua ta kannab neid üht samade piltidega podisid, siis ma võtsin juba lihtsalt järgmise suuruse kasutusse, et lihtsalt endal oleks ka mingit ja, sellist nii-öelda vaheldust. Just ja teine pool, mis seal on veel hea, on see, et kui tegelikult inimene saadab, no ütleme nii, et ta kannabki siis 3 kuud ühte body, võibolla tüdineb varem ära, siis saadab varem tagasi, siis tegelikult see annab meile ka võimaluse õigel ajal sekkuda. Mm-hmm. Ja kui me näeme, et okei, mulle tundub, et näiteks selle retuusi põlved on, see kangas on juba nii õhukene, mm-hmm. et tundub, et ta võiks järgmise rendilandja kasutamise ajal katki minna, siis see tegelikult annab meile juba aegsasti võimalused võibolla panna sinna mingisugune tugevdus peale selleks, mm-hmm. et see kangas lõpuks katki ikkagi ei läheks ja ta annab, muudab selle toote siis tugevamaks mm-hmm. ja peab kauem vastu, enne kui see täitsa ribadeks kantakse. Ma just mõtlesingi, et kas te vaatate siis vahepeal nagu ka, et noh, tuuakse tooted tagasi, kas te siis hinnastate ümber? Ja, igakord. See on loogiline. Ja, just. See hinnang peab olema õiglane mm-hmm. seal otse onlineis meil. Kui see tootekord avad, siis see on õiglane hinnang. Seisukord, mis vastab siis sellel hetkel sellele tootele. Ja. Kuidas teil sellega praegu on, kui palju nagu kõige selle ülevaatamisele uuesti aega kulub ja tõesti mm-hmm. nagu see enne ütlesid, et see aeg tuleb kuskilt võtta, siis kus te praegu seda aega võtate, siis sina ju elad enamasti ikkagi Londonis. Ma olen nüüd suvel jah, olnud Eestis, nüüd ma see nädal sõidan tagasi sinna. Meil on tegelikult töö niimoodi ära jaotatud, et mina olen digitaalse tehnoloogia online poole peal ja kaasa asutaja on siis rohkem offline operatsioonide peal. Me oleme ka nii palju kasutanud abi tööjõudu, kui vähegi meil õnnestub. Hetkel on meil põhirõhk tootevaliku kasvatamise peal. Et see on nagu põhitöö, millega me praegu tegelema. Et me väga palju veel, nagu ma ütlesin, ei ole reklaaminud ja rendile võtjaid veel otsima hakanud. Just proovime tootevalikud kasvatada. Et sealt ei tule veel väga nii suurt mahtu, et pidevalt nende samade toodetega ja oleks vaja tegeleda. Hetkel jah, me tegeleme rohkem uute toodetega, mis meile peale saadetakse, et online üles laadida. Ja sa ütlesid juba enne ka, et teil on ikkagi plaanis tulevikus laiendada sortimenti riietest edasi. Mis siis veel plaanis on? Vankrid, mänguasjad? Ikka. Ma ei tea, mis seal veel võib olla. Sööginõud. Ja me vaatame kindlasti nüüd ka millist tagasiside lapsevanemad meile annavad ja et millised tooted nemad tahavad meile saatma hakata. Meil on hea ülevaade turu uuringust, mis me tegime. Seal on järjekorras mänguasjad on esi otsas, vankrid. Ja need on praegu silmapiiril eespool kui mõned teised asjad. Aga lõpuks me otsustame ikkagi lähtuvalt ka sellest, mida lapsevanemad tahavad meile saatma hakata. Mm-hmm. Jalatsid on ka, teid juba saadetakse mõned vanemad kaasa riietega. Ma kujutan ette, et vanker on ka näiteks selline asi, et kui oma laps kasvab välja, siis mõtled, et noh, maha ei tahaks samas nagu müüa, et heas korras, tore, võibolla kunagi tuleb veel mõni laps, et siis noh, ei taha keldrisse ka ju seisma panna, et las ta siis ollagi niimoodi vahepeal käigus. Et, just. Ja noh, on ju ka neid, kes tahavad pidevalt vahetada. Ja reisikärud. Mina olen väga suur Babysen Jojo kasutaja ja see on kallis käru. Ja mul nüüd teine laps sõidab kogu aeg Jojoga, vahet pole. Mul on igal pool see kaasas kogu aeg. Ja see on tegelikult hea toode, mida rentida, kui sa reisile lähed. Siis seda igapäevaselt ikkagi ei ole vaja, kui sa just linna inimene ei ole. Just. Ja üldse ju tegelikult, noh, sa võid seal poes ju seda vankrit proovida, kui sa rase oled, aga kui sa lõpuks sinna paned lapse sisse ja selle kõikagi nagu tänavale lähed, siis no, see on ju hoopis midagi muud kui sile poe põrand, et selles mõttes jah, see kõruta rentimine kas või kuuks ajaks, et ma saan käru, et noh, mulle see ei sobi. Täpselt. Või siis, kui sa lähed just maale näiteks suvel, et sa ei saa sellise tavalise jalutuskäruga hakkama, et on vaja Eestis veel eriti suurte ratastega käru, et siis saad tegelikult selle suveperioodiks näiteks veel rentida. Just. Et neid vist, ma ei,
ma tahaks öelda, et noh, okei, okay, need reisikärusid küll renditakse, seda ma tean, aga ma jah ei tea, kas niimoodi vankreid kuskilt nagu päriselt renditakse tõesti, et sa saadki kuu aega proovida ja nagu, noh, sest vanker enamasti ju ei ole ka mingi eriti odav asi, mida osta, no, noh, muidugi on, on ju, aga noh, kui sa, näiteks mina, kui ma veel rase olin, siis ma olin kindel, et ma tahan endale Dubati vankrit, ma olen seda praegu muidugi väga rahul, aga noh, tõesti ta on kallis, Ja kui oleks tulnud välja, et ta ei sobi üldse lumi, et ta ei saa, noh, millega, ma tegelikult tahtsin veel ühte teist, aga siis ma sain teada, et sellega ei ole mõtet lume peal üldse minna, et siis istud kodus talvel ja noh, kuna laps talvel sündis, siis ikkagi on ju vaja nagu sellist, et siis see tundub ka tõesti juba hea variant, et nagu proovida, et lähedki lükkad selle suure lumega ja vaatad, kui läbi ei lähe, siis annad tagasi ja siis et sa ei kuluta mingisugune 1000 eurot sellele, et siis kahe nädala pärast hakkad hakata maha müüma. Ja see on väga hea point ja seda on keegi teine ka mulle öelnud, et see nii-öelda katsetamise võimalus tekib enne ära proovida ja siis otsustada, et kas sa tahad osta. Kas sa seda päriselt vajad? Kas sul endal on kunagi olnud sellist tõesti juhtumit, et mõtled, et mul on mingit sellist asja väga vaja ja siis ostad ja siis mõtled, et see ei ole üldse nagu see? Kindlasti on. Ma ise kaalun väga, mida ma ostan, kas on vaja, palju ma seda kasutan. Mulle meeldib oma asju mitu korda kasutada nii palju kui võimalik. Et ma ei taha osta asju, mis lihtsalt seisma jäävad. Ja ma üsna, saan üsna pahaseks, kui ma olen teinud mingi halva ostu. Et jah, et seda nagu, seda no, tänasel hetkel, kus sa oled tõesti oma käe annud sinne jätkusuutliku elustiili maailma, siis on seda halb kogeda. Kui sa tõesti ostad mingi asja ja see ei olnud seda hinde väärt. No olgugi, et te olete väga värske firma, siis juba on teid ka premeeritud. Mitu korda ma nüüd on paperi pealt maha, et te olete pääsenud Fashion for Change kiirendusprogrammi. Mis see tähendab? Mis see Fashion for Change kiirendusprogramm on ja mida see teile siis ettevõttena tähendab? Ja see on tore, me saime tõesti Fashion for Change kiirendusprogrammi, kus siis tegelikult kandideerisid 180, ma arvan, 170 või 180 erinevat iduettevõtet 32 riigist ja nende seast siis valiti välja 25, kes said kiirendprogrammi sisse. Aga meie mitte ainult ei saanud kiirendprogrammi, vaid me saime ka 12 finalisti hulka seal programmis juba. Et siis põhimõtteliselt see tähendab meile vähemalt 10 000 euros toetust, mis siis makstakse meile välja nüüd kiirendprogrammi toimumise ajal. See saab avapaugu septembris Tallinn Design Weeki ajal. Ja see on selline rahvusvahelise programmi. Kui ma õigesti mäletan, siis me oleme Eestist vist ainus, kes sinna programmi sai. Ja põhimõtteliselt eesmärk on siis selle raames siis ehitada siis üles selline skaleeritav toode või teenuseks, et millega siis hakata maailma vallutama, et see on nagu see põhiline eesmärk. Ja kui meil väga hästi läheb ja finaali seal jõuame viimase lõpliku finalisti julkes, me saame veel 5000 juurde lisaks. Seda see siis põhimõtteliselt tähendabki. Ehk siis kiirendus ja väike toetus. Ja, et sa saadki kiiremini edasi minna. Just. Ja teine asi on, et te võitsite maailma suurima roheliste äriteede konkursi Climate Launchpad Eesti finaali ja pääsesti Euroopa finaali. Just. Mis see siis on ja mida see teile tähendab? Ja septembri lõpus peame uuesti jälle lavale astuma ja pitchima oma äriteed ja siis saame sealt, loodetavasti saame sealt ka edasi. Et siis lõpuks tulevad sealt mingid rahalised auhinnad ka. Eks siis see ongi kõik need... Hetkel me saime küll väikese juriidilise teenuse, nii-öelda kinkekaardi ka selle Eesti võiduga kaasa. Et siis ühesõnaga kõikide nende konkursside siis lõpp nii-öelda produkt ongi see, et teid toetatakse rahaliselt, et te saaksite arendada firmat. Et nad usuvad sellesse ideesse ja meie meeskonda, et me oleme suutelised selle idufirma üles ehitama ja skaleerima oma äri siis teistesse riikidesse. Kui palju selliseid erinevaid, ma ei tea, siis võistlusi või konkursse idufirmade jaoks on, kuhu siis noh, teie mahute, et ma kujutan, et päris igas konkursest ei saa osaleda, et kuskil on ikka mingi piiri tees, eks? Just, me tegelikult oleme üsna valivad ka, et me igale poole ei kandideeri, et valime selliseid juba tunnustatud võistlusi ja siis
kiirendprogramme, kus ongi fookuseks ringmajandus ja jätkusuutlik moetööstus, et see on meie valdkond. Selle järgi teeme oma valikud. Ja muidugi, kuna me nüüd oleme edukalt kahes programmis sees, siis ei jõua mitme asjaga korraga tegeleda, tööga tuleb ka tegeleda, et siis me peame seal ka valikud tegema. Ma just tahtsin küsida, et kas te olete veel juba mõnes ennast üles andnud? Kiirend programmi rohkem hetkel ei ole. Üks võistlus on küll, kuhu me kandideerisime just eile. Ja see on siis lihtsalt praegu veel kandideeris. Aga ma ei hakka ütlema seda enne, kui ei ole mingit infot. No mida see teile siis, kui seal ettevõtte loojatele annab, ma kohtan ette, et see on ikkagi kõrvust tõstetud tunne, kui sind niimoodi tunnustatakse. Ja sest tegelikult me oleme ikka ju 2020. aastast selle projektiga tegelenud ja praegu sel hetkel see on selline ainus tunnustus, mida siiamaani on saanud selle missiooniprojekti kõrvalt saada. Aga noh, kuna meie usk ja motivatsioon on üsna suur, et siis tegelikult ma arvan, et meil on veel väga suured saavutused ees. Mis teie 5-aastaku plaan on, kus te 5 aasta pärast olla tahate? Kui suured ja siis kui kaugele oma sortimendi laiendanud? No, vaatame nüüd lastekaupade mahtud. Globaalselt on 600 miljardit ja Euroopas on 150. Et siis tegelikult meie põhimõtteliselt reachable market, Euroopas on siis 150, eks ju, kuhu me võiksime tegelikult sisse mahtuda ja kui 2% sealt võtta, siis see on üsna suur ambitsioon siis 5 aasta pärast. Ines, aitäh tulemast, see kõlab väga põnevalt, ma loodan, et teil läheb hästi, et rendile andjaid ja rendile võtjaid hakkab tulema riburada pidi kohe, kui te ennast nagu ka rohkem reklaamite, et kas juba võib öelda siis ka nii-öelda laiemale ringile, et tulge kõik te Rewear Company pardale? Muidugi, mina kutsun kõiki üles jätkusuutlikult mõtlema mitu korda enne kui midagi ostate ja kaaluma rendikontseptsiooni, meiega koos testima teenust, aitama meil kasvada ja ise teenida passiivset tulu. Et me oleme kõikidele huvitujatele avatud. Avatud, jah, just. Aitäh, Ines, tulemast ja aitäh kõigile kuulemast. Aitäh sulle kutsumast saates. Kuula Beebi Palaviku üle nädala neljapäeviti Spotifyst, iTunesist või kust iganest oma podcastid leiad.